Roc, in amôr dut al torne, i vuestris dubis a cjataran une rispueste, però al sarà fondamentâl il sostegn dal vuestri tesaur. Tal lavôr cheste setemane o sês bussâts des novitâts. Taur, in amôr o vês di jessi plui vivarôs dal solit par stupî il vuestri ben, cussì le fiducie e tornarà a cjapâ pît tal segno. Tal lavôr le grinte e à di regnâ parone, o restarês maraveâts dai risultâts. Gimui, in amôr un incuintri inspietât us fasarà tocjâ il cîl cuntun dêt. Però visaitsi che osâ nol vûl dî podê. Tal lavôr un event impuartant us metarà in lûs in maniere positive. Granç, in amôr o sês come l'aiar, presints ma distants cui pensîrs. Come obietîf cirît di condividi di plui lis vuestris emozions. Tal lavôr, in cualchi câs, cambiaments inevitabii, però lis prospetivis e son sodisfacentis par ducj. Leon, in amôr o sês fûc vivarôs pal vuestri tesaur, une scuvierte maraveose che us puartarà a vê tante felicitât. Tal lavôr le lune tal segno us fâs jessi colaboratîfs plui dal solit, compliments. Vergjine, in amôr disît ce che o provais al vuestri ben, cence pôre, visaitsi che l'amôr al è fat di passion, fiducie e soredut condivision. Tal lavôr i vuestris obietîfs a son bogns, sì a chel progjet che o vês lassât indaûr. Belance, in amôr cjapait timp par cjatâ le strade juste, come obietîf però no stêt a profitâ dai sentiments di chei che us vuelin un ben incondizionât. Tal lavôr le coretece e à di jessi il vuestri cjaval di bataie cheste setemane. Scarpion, in amôr o sês paragonabii a une pile cjariade, o volês rivâ par dut, ralentait magari cuntun fûr program speciâl. Tal lavôr volê nol è simpri podê. Sagjitari, in amôr il soreli de vuestre us fasarà vivi moments di passion, sì a le felicitât cence pôre. Tal lavôr un viaç inspietât us puartarà a vê une buine oportunitât di guadagn. Capricorni, in amôr o sês plui alarmâts dal solit, lis vuestris orelis e son come antenis. Come obietîf imparait a no sintî ce che no serf e a cjapâ al volo le felicitât che us spiete. Tal lavôr o vês tancj progjets in program, svilupailu cun serenitât. Acuari, in amôr Urano tal segno us fâs jessi come un vulcan di passion, cui us ferme plui? Le vuestre essence, pe prime decade dal segno, e je le felce. Tal lavôr valutât ben prime di dâ cualsiasi rispueste. Pes, in amôr o sês un pôc volubii e lunatics, calmaitsi un pôc, par chei de seconde decade dal segno regalaitsi une plante di glicine. Tal lavôr impegn e volontât us fasaran vê bogns obietîfs. Chist al jere l'ultin segno, us doi apontament a le prossime setemane, mandi!